א גוטן חנוכה טייערע חברים, היינט ווילן אונז לערנען אביסל זוהר לכבוד חנוכה, ס'איז טאקע דא פרשת מקץ, און אוודאי איז דא געוואלדיגע שטיקלעך זוהר אין פרשת מקץ וואס יעדע איינער זאל לערנען פאר זיך אינדערהיים, און אויב אונז וואלטן געהאט גענוג צייט וואלט מען געמאכט אויך חנוכה און אויך מקץ, אבער אזוי איז די סדר אז מ'דארף רעדן וועגן די עניני החג, עניני יום טוב איז אביסל דוחה די געווענליכע סדר. אונז לערנען וויל איך פארלערנען אביסל דברי הזוהר אויף די ענין פון חנוכה, אויף די ענין פון די נס חנוכה, אויף די ענין פון מצוות הדלקת הנרות, זען וואס מען קען דא ארויסנעמען. איך מאך א קליינע הקדמה אויף די ענין פון לערנען זוהר אויף חנוכה, פארשטייט זיך געווענטליך לערנען אונז די זוהר אויף סדר הסדרה, געווענטליך הייבט מען אן אנהייב פרשה, ס'איז דאך נישטא קיין סדרה אויף חנוכה, ס'איז דא קריאת התורה אויף חנוכה, אפשר וואלט מען געקענט קוקן וואס די זוהר זאגט אויף דעם, אבער למעשה איז די זוהר איז נישט קיין ספר על סדר המועדים, ס'איז א ספר על סדר התורה, און דאס מאכט א גרויסן נפקא מינה. עס איז טאקע נישט דא אפישעלי על כל פנים קיין זוהר וואס שטייט דאס איז די זוהר אויף חנוכה, נישטא נישטא אזא זאך, די די ענין פון מאכן א ספר על מועדים זעט אויס האט מען נאכנישט אויסגעטראפן די צייט פון די זוהר. אז מען קוקט אריין אין די בני יששכר אויף חנוכה, איינע פון די זאכן וואס ער רעדט ארום איז דארט אז די ענין פון חנוכה האט מען אנגעהויבן צו דרש'נען זאגט ער בעיקר בדורות האחרונים, ער האט א טענה פאר דעם אז די סיבה פאר דעם איז ווייל חנוכה האט צוטון מיט די אור פון לעתיד לבוא, די אור פון די גאולה, און מילא די פריערדיגע דורות וואס האבן נישט נאך געווען ווייטער פון די גאולה, האבן זיי ווייניגער פארשטאנען, ווייניגער ארויסגעהאט די סוד, די ענין פון די מצוות חנוכה. און ער זאגט היינט וואס אונז זענען שוין נענטער צו די ימות המשיח, נענטער צו די גאולה, פארשטייט מען בעסער די ענין פון חנוכה. דאס איז אליינס א מורא'דיגע ווארט וואס מ'דארף מ'דארף ארויסהאבן, דאס הייסט דא ליגט א געוואלדיגע אפטימיזם, א געוואלדיגע עליית הדורות קען מען עס רופן, זיי האבן אמאל געשריבן באריכות וועגן די ענין פון עליית הדורות אדער ירידת הדורות, ס'איז דא אזא הנחה ביי רוב אידן עפעס אז אלעס גייט מען אראפ, אלעס ווי די דורות גייען שפעטער פארשטייט מען ווייניגער, און ס'קען זיין א גרויסע חלק פון די ענין פון חנוכה אפילו באמת. די ענין פון בפרט וואס מיר זעען דא, איז אז ס'איז נישט דא, ס'איז נישט גייט נישט נישט ריכטיג אזוי, לפחות נישט אלעס, נישט אלעס איז אזוי. ס'איז דא באמת חידושי מצוות, ווי מען זאגט והוספתי על כל תהלתך, אז חזל האבן מוסיף געווען א מצוה, אז אידן זענען מוסיף א מצוה אויפן תורה, איז די טייטש די תורה ווערט גרעסער, תורה ווערט נישט קלענער, תורה ווערט גרעסער, און נישט נאר דעם, נאר אונז פארשטייען בעסער, ס'איז אפילו זאכן וואס אמאל האט מען נישט, מ'האט עומד געווען, מ'האט נישט גענומען צייט פשוט ביז די חכמה אנטוויקלט זיך, ביז מענטשן כאפן זאכן, דאס איז, דאס איז איין ווארט וואס מ'דארף עומד זיין אויף דעם. אבער למעשה. איינע פון די זאכן וואס בני יששכר זאגט אז אפילו די זוהר רעדט נישט כמעט וועגן חנוכה, ער צייכנט צו נאר צוויי פלעצער כמעט בדרך אגב די זוהר רעדט די ענין פון חנוכה און ער איז מסביר אביסל לפי דרכו, אבער ער זאגט אז ס'רעדט זיך נישט, איך מיין אז ס'נישט אז ממש א טענה, די זעלבע זאך זאגט ער די משנה, רעדט די מפורסם אז די משנה רעדט נישט וועגן חנוכה, טענה'ט ער אז דאס איז אלץ וועגן די וועגן די סיבה. כ'בין נישט זיכער היסטאריש צו ס'איז ריכטיג אזוי, איך קלער ס'איז אביסל פשוט אז די זוהר פשוט נישט קיין ספר אויף מועדים, ס'איז אויך נישט דא אזויפיל זוהר אויף פסח אדער אויף פורים אדער אויף סוכות, פשוט זוהר איז אויפן סדר הפרשה, אויב מ'קוקט אין פרשת אמור דעמאלטס וועט מען זעהן אסאך זוהר וועגן פסח, אפשר האט די זוהר אפילו געלערנט לכבוד פסח, אבער ס'איז נישט נישט עפעס אזא שווערע קשיא למעשה, ווען מ'רעדט א ספר על התורה וואס האט נישט קיין עניני חנוכה איז דאך נישט קיין קשיא אויף גארנישט, ס'איז א ספר על התורה. און אבער על כל פנים. ס'איז יא דא, ווען מען קוקט אריין גוט זעט מען אז ס'איז יא דא אפילו מער זוהר וואס ווי די בני יששכר האט צוגעצייכנט אויף ענינים פון חנוכה, ווער ס'איז אויב ווער ס'לערנט די סודות פון חנוכה, די כוונות פון חנוכה פון אריזל און פון אנדערע, קען ער זען אז כמעט אלעס וואס ער זאגט, אדער אפשר ממש אלעס, איז אזוי ווי אלעס אזוי ווי געווענטליך געבויט אויף לשונות פון זוהר, אויף דברי הזוהר, וואס מ'נעמט צוזאם פון פארשידענע פלעצער באקומט מען א בילד. באופן כללי וואס וואס גייט דא פאר? און איך האב צוזאם גענומען אביסל שטיקלעך זוהר, די בערך זעקס דא ס'דא מער, אפאר מאמרים פון זוהר וואס רעדן זיך וועגן חנוכה, און כ'וועל לערנען פון דעם און כ'וועל עס ארום שיקן בלי נדר אין די אין די זעלבע אימעיל, קענען זעהן די מראה מקומות און אביסל מסודר די זוהר אליינס מ'זאל קענען זעהן. אז איך הייב אן כדרכי. מיט די אימעדזש וואס די זוהר האט געוואלט געבן אויף חנוכה. דאס הייסט געווענטליך לערנען אונז. אונז עפענען א פסוק חומש און זאגן וויאזוי דערהערט מען די פסוק, וויאזוי מאכט מען די פסוק פאר א תא חזי, פאר עפעס א זאך וואס מען קען זען, ס'איז דא א פסוק וישב יעקב בארץ מכורי אביו, אדער די וואך ויהי מקץ שנתים ימים, דאס איז סתם א פסוק. אבער וויאזוי, וואס איז די אימעדזש דא, וואס איז די בילד, וואס איז די פיקטשער וואס מען קען אראפלייגן ווען מען פארשטייט האט ארויס די פיקטשער פון די פסוק, אדער אזוי ווי מ'זאגט אמאל די טעם פון די פסוק, אדער די אור פון די פסוק, די ניגון פון די פסוק, די שיר פון די פסוק. דעמאלטס הייבט מען אן צו עפענען, דאס איז די באופן כללי די דרך המדרש און די דרך הזוהר וואס גייט מיט דעם טיפער, נאך איין טריט טיפער און ברענגט אריין אין דעם די סודות האצילות, די סודות הקבלה. דאס איז באופן כללי וואס אונז טוען, און כדי דאס צו טון, וואס טוט מען, האבן מיר עס שוין געלערנט אפאר מאל, געווענליך מען זוכט פסוקים אין אנדערע חלקי התורה, מען מאכט אזוי ווי א גזירה שווה, אדער א היקש, א לימוד, מען קוקט אין תנך, מען קוקט אין אנדערע פרשיות, מען זעט ווי קען מען טרעפן עפעס א דמיון, עפעס א ענליכע בילד, א ענליכע ענין וואס רעדט זיך וועגן די פרשה, וישב וועט מען קוקן ווי שטייט די ענין פון ישיבה למשל, אונז האבן גערעדט עפעס אנדערש אבער ווי קוקט אזא ענין של ישיבה, און אזוי הייבט מען אן צו פארשטיין וויאזוי מען קען קולט זיין, וויאזוי מען קען קולט זיין די ענין פון די פסוק. חנוכה אזוי ווי אונז רעדן האבן האט נישט קיין פסוק למעשה. כ'זעה ס'איז נישט קיין פסוק וואס מ'קען פארשטיין מיט א צווייטע פסוק. אבער אונז קענען גיין פארקערט אביסל. אונז קענען זוכן אין די זוהר צו וועלכע פסוק האט ער צוגעשטעלט די ענין פון חנוכה. און די ערשטע פלאץ, לפחות לפי סדר התורה, לפי סדר פרשיות התורה, די זוהר איז דאך א ספר על התורה האבן אונז גערעדט. די ערשטע פלאץ וואס די זוהר האט געטראפן, און דאס איז איינע פון די, אזוי ווי מען זעט, איינע פון די איינציגסטע מאמרים פון זוהר בכלל אויף חנוכה, די ערשטע פלאץ אין סדר התורה האט די זוהר געטראפן א רמז, א ענין צו מקשר זיין די ענין פון חנוכה, אין פרשת נח. פרשת נח, און ס'געפינט זיך אין תיקוני און נישט אין די זוהר אליינס, נאר וואס הייסט זוהר חדש, פרשת נח, דף ל"ט עמוד ב'. דארט איז דא אזא שטיקל זוהר, די זוהר האלט אינמיטן דרש'נען די פרשה פון די מבול, און די פרשה במיוחד וואס איז א חלק פון די מבול, די סוף המבול, ס'איז דא א אינטערעסאנטע, זייער אינטערעסאנטע געשעעניש איז געשען ווען ס'ענדיגט זיך די מבול, מ'דארף דאך עומד זיין דא, וויאזוי ענדיגט מען א מבול? מבול איז דאך די טייטש, מ'רעדט באריכות אפשר אין פרשת נח, א אנדערע מאל. מבול איז דאך די טייטש אז די וועלט איז געענדיגט. אייבערשטער האט געזאגט נחמתי כי עשיתי. די גאנצע וועלט די פלאן איז נישט געלונגען, ס'איז נישט קיין גוטע פלאן געווען, לאמיר עס אויסמעקן, מ'וועט אנהייבן פון פריש סאמהאו, אבער ביזדערווייל האט מען עס אויסגעמעקט, ס'איז נישט, די באורות זענען נישט משמש געווען, מען לעשט צו די לייטס, אזוי ווי איינער זאגט, איך האב געפרובירט צו בויען א הויז, פרובירט צו בויען א בנין, די אייבערשטן ס'איז נישט געלונגען, ער לעשט אויס די לייטס, ער צינדט אן די סינק, ס'ווערט א פלאד אין די גאנצע הויז. מבטל די גאנצע זאך וואס איז געווען, די גאנצע סדר וואס איז געווען אז דא איז וואסער, דא איז דא איז אדמה, דא איז יבשה, אויס, אויס וועלט, תוהו ובוהו, געענדיגט, דאס איז די מעשה. יעצט ס'בלייבט וישאר אך נח, ס'דא איין נח, מ'קען שוין פארשטיין נח איז עפעס א מרומז אויף מרמז אויף ענין פון חנוכה, חנוכה האט די אותיות נח אין זיך. אבער על כל פנים, איז דא א נח. און נח איז געבליבן, ער איז אין א תיבה, אבער למעשה די תיבה איז יעצט אויך נישט עכט געווען קיין גרויסע גליק, מען קען זעהן אין די מדרשים פון חזל אפילו אין פשט, עפעס א גליק צו זיצן אין א תיבה א גאנצע יאר, צו ווי לאנג ס'האט גענומען דארט די מבול, מ'איז סטאק אין א קליינע תיבה מיט אלע חיות, און רעדט זיך שוין נישט, אבער ס'איז עפעס נישט נישט קיין וועג, ס'איז א האלבע חורבן, ס'איז אזוי ווי כאילו מען קען זאגן די תיבה איז אזוי ווי א פריזער. אנדערע ווערטער, מען האט מבטל געווען די וועלט, מען האט געלייגט אזוי ווי אין פריזער, אין אזא מקום שמור, עפעס א זרע פון די וועלט, אזוי ווי מ'זאגט מען זאל ארייננעמען זרע כל זרע אשר זריע, דארף מען אריינברענגען נח, א מענטש, מיט אלע אנדערע זאכן, א פאטענשאל וואס ס'קען זיין פון דעם א וועלט, ס'קען זיין, ס'איז נישט עכט, בשעת די תיבה, אזוי ווי מיר זאגן נח האט מען נישט משמש געווען די תיבה, אין די תיבה איז נישט געווען קיין וועלט, די תיבה אפילו נח'ס וועלט איז נישט געווען, האט נישט געלעבט, די תיבת נח וואס אונז רעדן אסאך מען דארף אריינגיין אין תיבת נח, דאס איז נישט קיין וועג, אמת'דיג. הייסט די תיבת נח דארט לעבט מען נישט אמת'דיג, דארט איז א פאטענשאל, ס'קען זיין א וועלט, אזוי ווי כביכול מען נעמט, מען מאכט חרוב, למשל איינער וועט זאגן, ס'איז געווען א א פארעסט, א וואלד, מען דארף חרוב מאכן די וואלד, מען דארף פארברענען די וואלד, ס'איז שוין נישט גוט, מען פארברענט עס, וואס טוט מען פארדעם? נעמט ארויס אפאר קערנדלעך פון די. ביימער וואס מען דארפן וואקסן דארט, זיי לייגן אין א סעיף ערגעץ, אין א תיבה, יא אין א סעיף, דארט וועט מען עס היטן, יעצט מאכט מען חרוב, און שפעטער וועט מען קענען פון דעם צוריק אויפבויען די וועלט, צוריק אויפבויען די די וואלד, די גארטן וואס אונז האבן. אבער ביז דערווייל, די מצב פון די תיבה איז אזוי ווי מען האט גענומען א מענטש, די מענטש נח איז נישט נישט עפעס אזוי ווי אפילו א מענטש, איז מער, עס איז אביסל אנדערש ווי מיר האבן גערעדט פרשת נח, אבער עס איז מער, אזוי ווי די זרע, אזוי ווי ער דארף אריין נעמען, די חזל זאגן ער דארף אריין נעמען די די זרעים פון אלע פון אלע צמחים זאלן אויך קענען וואקסן ווייטער, ער האט אריין גענומען. ווי שטייט גפן, עס זאל קענען וואקסן ויטע כרם, די זעלבע זאך א מענטש, א מענטש, וויאזוי מאכט מען נאך נייע מענטשן, ווען פון א פריערדיגע מענטש, האט מען אריינגעלייגט א מענטש, לייגט אין א באקס אין פריזער, דא דא האלט עס, דאס איז נישט קיין וועג, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין וועלט, ס'איז נאך אלץ די וועלט איז פארמאכט, מ'האט פארמאכט די גאנצע וועלט. וויאזוי ווייסט מען יעצט, ס'ענדיגט זיך די מבול, ס'ענדיגט זיך ויכלא הגשם, ס'ענדיגט זיך, ס'הערט זיך אויף צו רעגענען, עפעס זעט אויס אז ותנח התיבה על הר אררט, און דאס אליינס דער זוהר אין אנדערע זאכן אפאר פלעצער האט געדרשנט די ענין אויף די סוכות, דאס הייסט מ'האט שוין גערעדט אויף וועגן דעם סוכות, כל פנים ס'ענדיגט זיך די די מבול, ס'שוין נישט רעגנט שוין נישט, אבער נח פעלט עפעס, נח פעלט עפעס, וואס פעלט פאר נח? ער ווייסט נישט זיכער, ער ווייסט נישט אמת'דיג, ער געפינט זיך דאך אין אזא מקום שמור, אין א תיבה, ער קוקט נישט ארויס פון זיינע ד' אמות, עפעס אזא ד' אמות של הלכה, ער קומט, ער קוקט נישט דארט ארויס, ער ווייסט נישט אמת'דיג וואס טוט זיך אויף די וועלט בכלל, ער האט נישט קיין שום שייכות, ער האט נישט קיין שום וועג, ער האט נישט קיין שום, נישטא קיין צייטונג, די צייטונג דרוקט מען שוין נישט, נישטא קיין קול מבשר, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, עס זעט אים טאקע אויס, די תיבה טאנצט שוין נישט, ער קען פילן אפשר אז די תיבה ליגט אויף די הר אררט, ס'זיצט אויף איין פלאץ, אבער גיי ווייס וואס טוט זיך אינדרויסן, ער ווייסט נישט, ס'איז אפשר נאך אלץ אלעס פארפלייצט מיט וואסער, קען נישט דא ווי צו גיין, מ'דארף בלייבן אין די תיבה אויף נאך ווער ווייסט ווי לאנג. נח איינגעפאלן א מורא'דיגע אינטערעסאנטע עצה, מ'דארף עומד זיין אפילו על פי פשט, ס'איז דא א עצה, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מען געפינט אויס, וויאזוי מען ווייסט אז דאס איז אויך נישט נישטא קיין מבול, וויאזוי ווייסט מען אז כלו המים על פני הארץ, וויאזוי ווייסט מען א געוויסע ענין פון דעת, א ענין פון ידיעה, וויאזוי ווייס איך, וויאזוי געפין איך אויס אז עס איז שוין סעיף, מען קען ארויסגיין, קען דאך נישט אליינס גיין, ס'איז א סכנה, אפשר וועל איך אליינס זיך דערטרינקען. האט ער געשיקט א עורב, נאכדעם געשיקט א יונה, שיקט א פייגל, און נח עפענט די פענסטער, ער זעט טאקע אז ס'איז קאלט, אז ס'איז נישט דא אזויפיל וואסער, אבער ער ווייסט נאך אלץ נישט קלאר, ער ווייסט נישט צו ס'איז דא וואו צו גיין, שיקט ער ארויס א יונה. די יונה שיקט ער אוועק, און ס'איז דא א גאנצע סדר, אינטערעסאנטע סדר, דריי מאל, יא, צוויי מאל שיקט ער איר, און זי קומט צוריק, א דריטע מאל שיקט ער איר, און זי קומט נישט צוריק. א צווייטע, די ערשטע מאל שיקט ער זי קומט צוריק, צווייטע מאל קומט זי צוריק מיט א מיט א זית, ווייסט ער אז ס'איז גוט, צווייטע שיקט ער צוריק, גייט זי שוין ווייטער, גייט זי שוין וואוינען ווי זי ווי זי גייט, מוז שוין מוז שוין נישט צוריק קומען אין די תיבה. זאגט ר' פנחס אין די אין די זוהר חדש אין פרשת נח אזא אזא דרש. ווער איז די יונה? ער דרשנ'ט די סדר די מעשה וואס איז געווען, מען האט געשיקט א יונה און זי האט נישט געטראפן ווי צו גיין, זי איז צוריק געקומען, שיקט נאכאמאל א יונה, זי האט געטראפן עפעס א זית, צוריק געקומען, שיקט א דריטע מאל, זי איז נישט צוריק געקומען. זאגט ער א מורא'דיגע אינטערעסאנטע דרש. זאגט ר' פנחס אזוי, רצה הקדוש ברוך הוא לנסות את ישראל, די אייבערשטער האט געוואלט פריוון די אידן, וואס האט ער געטון? זיי געשיקט קיין בבל. יעצט לאמיר לאמיר פארשטיין וואס דא טוט זיך. ס'דא א תיבה, די תיבה, וואס איז די תיבה? די תיבה דאס איז די ארץ ישראל, די בית המקדש, די אידן זיצן אין א תיבה, אזוי ווי אונז האבן גערעדט למעשה, מ'וועט אנקומען אפשר צו דעם א שפעט א מינוט. דאס זיי זיצן אין א תיבה, זיי זענען מאתו, עס איז די יונה, יונה איז א משל לכנסת ישראל נמשלה ליונה, זיי זענען צוזאמען מיט מיט די אייבערשטער אין די תיבה. אבער די אייבערשטער זעט אויס ער וויל נישט ס'זאל בלייבן אזוי, דאס איז דאך די זאך. רצה הקדוש ברוך הוא לנסות את ישראל, די אייבערשטער וויל עפעס אז די אידן זאלן קענען גיין ערגעץ ווייטער, זיי דארפן ערגעץ קענען ווייטער גיין. מ'דארף קענען כובש זיין די גאנצע וועלט, אפשר כובש זיין איז א שלעכטע ווארט. מ'דארף קענען אייננעמען די גאנצע וועלט מיט תורה, מיט ליכטיגקייט, מיט חכמה. מ'קען נישט זיצן אין די תיבה א גאנץ לעבן. זאגט די גמרא האט דער אייבערשטער געשיקט די אידן קיין בבל, פארוואס? כדי ס'זאל זיין אביסל מער, מ'זאל זיין אין דער וועלט, לאמיר זען צו ס'וועט זיין געלונגען דארט, למעשה, למעשה, נישט געווען קיין וועג, דאס איז נישט געווען קיין וועג, די גלות, די גלות האט נישט געארבעט. שטייט וואס שטייט? לא מצ ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה. די יונה האט נישט געטראפן קיין וועג צו מנוח, וואס איז די טייטש? זאגט דער זוהר, די בבל, די מלך בבל האט זיי נישט געגעבן צו עסן, נישט געגעבן צו טרינקען, געהארגעט אסאך צדיקים, אז ס'נישט דא קיין צדיקים, קען מען דאך נישט בלייבן דארט, מ'קען נישט, לא מצאה היונה מנוח, זיי האבן זיך נישט געפילט, אזוי ווי ס'שטייט למעשה א פסוק. ובגוים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגלך איז ממש די זעלבע פסוק אזוי ברענגט עס נישט דא. עס רעדט זיך לכאורה וועגן גלות בבל, און די פסוק זאגט ממש בפירוש דאס, עס וועט נישט זיין קיין מנוח צו צו זיצן, אפשר דא אנדערע מדרשים וואס ברענגען עס דא, עס וועט נישט זיין ווי צו זיצן דארט אין אין בבל אין די גלות, עס איז נישט קיין פלאץ ווי מען קען האבן מנוחה, דאס איז דאך א גרויסע א וויכטיגע זאך וואס מען דארף דא כאפן, מען דארף קענען טרעפן מנוח לכף רגלו, עפעס א סארט מנוחה, עפעס א סארט, מען דארף טאקע גיין, מען דארף ארויס גיין פון די תיבה, מען דארף האבן ווי צו וואוינען, מען קען דאך נישט בלייבן אין א תיבה ארום ארומפליען, אזוי ווי א יונה, מען דארף דאך ערגעץ זיצן. און וואס האט זי געטון? דער אייבערשטער מעמיד געווען א מלך קשה כהמן, יא, עס איז נישט געווען קיין מנוח. ותשב אליו אל התיבה, האט זי תשובה געטון, זאגט אזוי ותשב איז א לשון תשובה, אידן האבן תשובה געטון, זיי האבן געמאכט נס פורים, זיי האבן תשובה געטון, און זענען צוריק געקומען, זענען די אידן צוריק אין ארץ ישראל. דאס איז דאס איז די מעשה, די ערשטע די ערשטע גלות כאילו מען גייט ארויס פון די תיבה און מען קומט צוריק, ס'איז נישט די גלות איז נישט געלונגען, ס'איז נישט ס'איז נישט די גלות אין אנדערע ווערטער האט נישט אויפגעטון אפילו וואס ס'האט געדארפט אויפטון, די גאנצע גלות בבל איז געווען עפעס אזא נישט געלונגען די גאנצע מעשה. האבן זיי ווייטער געזינדיגט די אידן אזוי זאגט די זוהר. איז געשען קומען נאך א גלות, נאך א גלות, ויוסף שלח את היונה מן התיבה, דער אייבערשטער איז מוסיף, ער שיקט זיי נאכאמאל ארויס פון די תיבה. ווי שיקט ער ארויס נאכאמאל די יונה פון די פון די תיבה? די צווייטע נעקסטע גלות, נאך גלות בבל איז דא נאך א גלות, וויאזוי הייסט די גלות? די גלות הייסט גלות יוון. למעשה איז ער נישט ארויס פון די תיבה, אבער אפשר אזוי ווי אונז זאגן תיבה הייסט בית המקדש, די יוונים זענען געקומען כובש געווען די בית המקדש, מטמא געווען די בית המקדש. און דעמאלטס שטייט אזוי, וואס איז געשען דעמאלטס? שטייט נישט ותשב אליו אל התיבה, עס איז אינטערעסאנט, זיי האבן נישט תשובה געטון, עס איז א אנדערע סארט תשובה, דאס דארף מען עומד זיין די חילוק פון די תשובה וואס די אידן האבן געטון נאך גלות בבל, און די תשובה וואס די אידן האבן געטון נאך גלות יוון. וואס איז געשען? שטייט ותבא אליו היונה לעת ערב, ס'איז געווען טונקל, ס'איז געווען פארנאכטס. זאגט רבי יהודה, דאס איז א ראיה אז דא רעדט מען פון גלות בבל, פארוואס? ווייל גלות בבל איז געווען ביינאכט, אונז ווייסן, די גמרא זאגט, די חזל זאגן חושך איז געווען, וחושך זה גלות יוון, גלות יוון האט מחשיך געווען פניהם של ישראל כשלגי קדירה, אזוי ברענגט דער זוהר. ס'איז א ביינאכט, ס'איז טונקל, ס'איז א פינסטערניש. דעמאלטס איז די יונה געקומען, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען טונקל זאגט די זוהר אז אין די, אין די, די זוהר איז מפרט די טונקלקייט וואס איז געווען, ס'איז נישט געווען אפילו לעכטיג אזוי ווי עס איז געווען פארדעם, ס'הייסט נישט אזוי ווי עס איז געווען פאר, פאר די גלות, מ'האט שוין, מ'האט שוין געמיינט אז ס'איז שוין, מ'איז שוין צוריק, ותשב אליו אל התיבה, אבער דאס איז נאך נישט געווען די מטרה. ס'איז געווען טונקל, זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן נישט געקענט לעבן אין דעם, אזוי ווי ס'שטייט א פסוק אין ירמי', אוי לנו כי פנה יום, כי נטו צללי ערב, ירמי' איז זיך מתאונן, ס'איז ווי א משל אויף די גלות, א משל אויף די צרות, ס'ווערט טונקל, די טאג גייט אוועק, דאס הייסט ותבא אליו היונה לעת ערב, ס'איז געווארן טונקל, כי נטו צללי ערב, ס'איז נישטא קיין צדיקים, די זוהר איז עפעס זייער פארנומען מיט דעם, ס'איז נישטא קיין צדיקים, מ'דארף, די וועג וויאזוי מ'ווייסט וואס מ'טוט, די וועג וויאזוי ס'איז לעכטיג, איז אז ס'איז דא אידן וואס אונז ווייל מ'האט א רבי, אז ס'איז דא איינער וואס וואס זאגט אים וואס צו טון, אז ס'איז נישט דא, עס איז געווען א מצב, ס'איז נישט געווען, איז דאך נישט דא. אבער וואס איז געשען? וואס איז געשען? והנה עלה זית טרף בפיה. זאגט דער זוהר, לולא שהאיר הקדוש ברוך הוא רוח הכהנים וואס זיי זענען מדליק נרות בשמן זית, דעמאלטס וואלט געווען אבדה פליטת יהודה מן העולם, אזוי איז לשון הזוהר. אין אנדערע ווערטער. דא איז דא א זייער מען דארף די גאולה פון גלות יוון איז געווען אנדערש פון די פריערדיגע גאולה און מען קען זאגן אז למעשה אזוי ווי אונז זאגן אונז מאכן דאך יעצט חנוכה איז אזוי ווי אויף די גאולה אפילו מען גייט זעהן שפעטער אז ס'דא א דריטע גלות וואס די אייבערשטער און זי קומט נישט צוריק נאכנישט צוריק געקומען דאס איז די גלות רביעית די גלות אדום. אבער די די גאולה, די והנה עלה זית טרף בפיה, דאס איז געווען א מורא'דיגע בשורה, א מורא'דיגע נחמה, וואס איז די טייטש? ס'קומט די יונה, לאמיר זען פשוט פשוט פשט, ס'קומט די יונה, און זי האט אין די מויל א בלעטל, א זית בלעטל. וואס זאגט די זית בלעטל? זית בלעטל זאגט אז כלו המים, ס'איז שוין דא, ס'וואקסט שוין, די וועלט איז שוין אזוי געענדיגט אז אפילו ס'וואקסט שוין זיתים, ס'איז שוין דא בלעטלעך פון זיתים ביימער אין די וועלט. און די טייטש. יעצט אז ס'איז דא די ביימער קען מען דא ווי צו גיין קען נח ארויס גיין ער קען גיין צו די זיתים ער קען. מאכן שמן פון די זיתים, עסן טרינקען די שמן, ער קען מאכן טהר זיין א כרם, ס'דא א וועלט, די וועלט איז שוין מסודר, ס'דא א וועלט ווי מען קען ארבעטן, ס'דא וואס מען זאל טון. אזוי איז אויסגעזען צו די זוהר די התעוררות רוח הכהנים פון סוף גלות יוון, פון די גאולה, דאס הייסט די גאולת חנוכה וואס איז געווען א גאולה פון גלות יוון, וואס איז די טייטש? ס'איז טאקע נישט געווען ותשב אליו, ס'הייסט זי גייט נישט יעצט צוריק, מ'גייט נישט צוריק צו די זעלבע פלאץ ווי מ'איז געווען. דאס איז געווען די ערשטע מאל, ס'איז נישט געלונגען למעשה די גלות בבל מיט די ישועה. וואס איז געווען? וואס איז דא? די יונה אליינס, די יונה אליינס, ווער ברענגט די עז די עלי זית? די יונה אליינס אין איר מויל בפיה האט זי א עלי זית, עסט זי, זי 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 האלט אין איר אין איר מויל א א א זית. און די זית דאס איז מרמז אויף די מנורה, די הדלקת המנורה וואס מ'איז שמן זית, אוודאי איז עס מרמז אויכעט אויף די מציאה, אזוי ווי די גמרא זאגט מ'האט געטראפן פך שמן שהיה חתום חותמו של כהן גדול מען טרעפט, ס'הייסט די וועלט איז חרוב, די יוונים האבן מחריב געווען את ההיכל, האט מען געטראפן עפעס איין עלה זית טרף בפיה, האט מען געטראפן עפעס א פך שמן חתום חותמו של כהן גדול, און פון די עלה זית, ס'איז אפשר נישט דווקא, דאס איז נישט אזוי א די זאך אליינס, אוודאי דאס אז ס'איז דא א מנורה, דאס אז מ'האט געטראפן אביסל אויל, נו, געטראפן אויל. אבער דאס איז א סימן אז ס'איז דא א וועלט וואס מ'קען ארבעטן מיט. דאס איז א סימן, און מ'דארף נישט ווארטן, מ'דארף נישט ותשב אליו, מ'דארף נישט צוריק גיין למעשה. וואס מ'דארף טון בעסער, איז נעמען די שמן זית און עס אנצינדן. נעמען די שמן זית, נעמען די זאך, די התעוררות וואס האבן אליינס זיך אליינס גואל געווען, יא, די חשמונאים האבן נישט, ס'איז נישט געקומען אזוי ווי ביי גלות בבל איז געווען כורש האט געזאגט, אדער איינער האט עס געמאכט, אדער גלות מצרים איז געווען משה רבינו, איז די מענטשן אליינס, די כהנים זענען געקומען, און זיי האבן זיך מתעורר געווען, זיי האבן געזאגט מען מוז מקנא זיין קנאת השם, מען מוז צוריק אויפבויען די בית המקדש, מען מוז מאכן א חנוכת המזבח. און פון די, פון די עלה זית טרף בפיה, דאס איז די סימן, דאס איז די ווארט, די אות נחמה, די די בריוו, די צעטל וואס זאגט, די וועלט, די וועלט איז א וועלט וואס מען קען ארבעטן מיט דעם, סאו מען מוז נישט מאכן כסדר תשובה אריין און צוריק אין די תיבה, מען קען, ביז דערווייל איז ער נאך טאקע אין די תיבה, אבער אונז ווייסן שוין אז די נעקסטע מאל ותשב און ער זאגט ר' פנחס וישב די פערדע גלות האט ער נאכנישט תשובה געטון. ער זאגט, שטייט ויחל עוד שבעת ימים אחרים וישלח את היונה, און דאס הייסט די אייבערשטער שיקט נאכאמאל אוועק די יונה, ולא יספה תשובה אליו עוד, זאגט דער פנחס, זיי האבן נאכנישט תשובה געטון, לא יספה תשובה פאר דעם זענען זיי נאך אין גלות ווייל די יונה איז כאילו נאכנישט צוריק געקומען, אויב מ'וועט תשובה טון גלייך היום אם בקולו תשמעו וועט מען זיין צוריק. אויב מען פארשטייט מער אזוי ווי אונז לערנען, איז דאך די טייטש ולא יספה תשובה אליו עוד. אוודאי קען מען טייטשן אזוי ווי מען זאגט לא יסף לא פסק, זיי האבן קיינמאל נישט אויפגעהערט תשובה צו טון. אבער ס'פעלט נישט אויס די זעלבע סארט תשובה וואס האט אויסגעפעלט אין גלות בבל, דאס איז די וויכטיגע זאך. ווייל די די חנוכה, די עלה זית טרף בפיה, האט אויפגעשטעלט עפעס א זאך, ס'האט אויפגעשטעלט עפעס א זאך אז יעצט איז דא א וועלט וואס מען קען ארבעטן מיט דעם. מען קען צינדן חנוכה לעכט, מען קען מאכן חידושי תורה, מען קען מפרסם זיין די תורה, מען קען מאכן פרסומי ניסא. מען מוז נישט צוריק לויפן ותשב אל התיבה, מען קען ארויס גיין פון די תיבה, דאס דאך ווייזט דאך אז די קערנדלעך וואס זיי האבן אריינגעברענגט אין די תיבה, וואס מען האט טאקע אפגעהיטן, הייבט, ס'וואקסט שוין עפעס, ס'וואקסט שוין עפעס אין די וועלט, איז א גאנצע שאלה אין מפרשים ווי פון ווי האט געוואקסן די עלי שמן, על כל פנים ס'וואקסט, ס'וואקסט א א שמן זית, ס'וואקסט עפעס, און זיי האבן עס אליינס געברענגט, האבן עס אליינס מעורר געווען, זיי האבן עס אליינס געטראפן. אליינס געמאכט, און שפעטער מאכט מען ווייטער א אייגענע שמן זית און מען צינדט כסדר די מנורה, ווי צינדט מען די מנורה אפילו אין די פערדע מאל, ס'הייסט אין די נאכדעם וואס וישלח את היונה ולא יספה תשובה אליו, וואס איז די גלות רביעית, וואס איז די היינטיגע גלות כאילו, וואס אונז זענען נישט נישט שב אליו, ס'איז נאך נישט שב אליו, אבער די עלה זית איז נאך אלץ דארט, די עלה זית טרף בפיה איז נאך אלץ דארט, אנדערע ווערטער די בשורה וואס זאגט אז די וועלט איז נישט אינגאנצן חרוב געווארן, ס'בלייבט אלעמאל עפעס. ס'איז שוין צוריק געקומען, ס'בלייבט אלעמאל עפעס א עלה זית טרף בפיה, ס'איז געבליבן, דאס איז די מקור, דאס איז די ערשטע מקור למעשה, לפחות אין די זוהר, די ערשטע מקור, די ערשטע מאל אין די תורה וואס איז דא אזא מין פיקטשער, אין אנדערע ווערטער עסט פרעגן וויאזוי זעהט אויס חנוכה, וויאזוי זעהט אויס די נס פך השמן, די נס פון חנוכה, די נס, די התעוררות רוח הכהנים, אזוי רופט ער עס, והתעוררתי בני איך ציון, די התעוררות רוח הכהנים. אויף צו מאכן די די זאך וואס האט זיך געענדיגט מיט די שמן זית, ווי טרעפט מען עס? מען טרעפט עס אין די התעוררות, אין די אין די נחמה, אין די אין די אות נחמה, אין די שטיקל נחמה וואס איז געקומען צו נח נאכדעם וואס די גאנצע מבול האט זיך געענדיגט, ס'איז געקומען א יונה און האט אים געזאגט לעת ערב טאקע, ס'איז שוין געווען טונקל, און דען טאקע לעת ערב צינדט מען די חנוכה לעכט, יא? ס'איז שוין געווען לעת ערב, דעמאלטס איז געקומען ועלה זית טרף בפיה, און די עלה זית וואס שטייט מ'קען דאך מאכן פון דעם אור, מ'קען דאך אנצינדן די שמן, ס'איז נישט נאר, ס'קען כאילו מבטל זיין די די גאנצע ערב, דאס איז דאך די ידיעה, דאס איז די משל, דאס איז די דוגמא, דאס איז די אימעדזש פון פון חנוכה לעכט, מ'קען כאילו מבטל זיין די טונקלקייט, מ'קען מאכן אז די לעת ערב יהיה אור, די לעת ערב זאל זיין עפעס א זאך וואס איז נישט נישט אזוי טונקל, דאס איז די ערשטע בילד, די ערשטע בילד, די ערשטע מאל וואס מ'האט געטראפן א סנעפשאט פון וויאזוי ס'זעט אויס חנוכה אין די תורה, דאס איז די זוהר, זוהר חדש אין פרשת נח האט אזוי מפרש געווען.